Su Wumogusi. Margo bengi umwanchu muligiriria na gukwaniria ndonsi asoberete kerabono chiri Chinsa Ikomi chabono margoba na kwariganirie amangana mayase nchira y'obwenge egerenchi gukumanyanga na arariaya agendrete gukorekana ime na isiko yorogongo rwa Gusii no Nyankenya engima igo na kwariganire kigima na inde nabo kugendera gutubwatia wetera senjira ya mitandao Facebook Ndizi TV na boigo YouTube tobwati buna Ndizi TV News elibwenyorera yaiga amo na yanda mange nitukolera rero abamenyi kurwase ensemo ya Nyantrago erimeye bunge ya Nyalibali Masaba county ya Kisii nigo bakonye kire kurwase omorobiri bwa mache oyokoreka sensemeyo abwasa bamenyi bakangambia mono aso kuinyorwa muri kitonde mo Steven no arasabo agendete gutwariganira roboti oruo ochikoro nyora senchira y'obwikiranu gekuragense yemo yabona mogoroba kurende na kwariganiria talimake tiganda ira na segeke kiribusyo egera nkomanyenga na arariaya na kwariganiria Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita amono yotukubwaterana komo asomo n'ubwebi manyererio nigakoro kwa Joshua Auta na kwariganirie egereto chake ase obwamo oyo koligia ekerugo kyobo governor ase county ya Kisii omusubatire chotundo nigatebire bono chinga kichaikire omuchando gusoborwaire bwa kansa gotebwa ngani gobole omuchando monene imense ya Kenya gusebole a national disaster nigabolire serikali goteba boigo asengenchubuna uburoiro bwo nigo bugwita abantu abange mono asenseto ya Kenya nonye na ase county ya Kisii nigo boigo abolire abamenyi kurwa ase county ya Kisii komwa magoro na gukinya eganga yaye yokoligia ekirogo kyobo governor woman nato kenero koligia woman rep no mangina wikatoko woman rep igako gena Nairobi arie county montuta yokogenda roro igo mongina nera natake irororo ase ekirogo kyobo governor no mongina nera toko na turanyala kono ole change ekyo mali kabisa kansa yaitira abantu baito nane bagote ba 1 out of 6 people cancer. It should be declared a national disaster. Nane toka nyote cancer center echicha nyote ligocha moche mango bugaba nanche bare terembu ya mono na bali mikoro asensema ya Nyamache egotoka se constituency ya Bobasi county ne ya Kisii nigoba wachigutwa amana bobo bisa ba bakemaligie chae asenseme yo mancho muri lengo sabukwa bera abali miabo nigoba wachigutwa maega yokonyora maigerio asensemo yakemaligie chae ngana kikigwenerete gukiniwa nigoba igo ababisabo basemya na kwaburwa maigerio ochasa bali mibense meyo mnana kibagusimeka ekemeligie chingende na boiga matoke bende kwabutara tima sibaire bwembo nobule makina nobule na akabwemba akaiga naro bende kwabutara tima sibaire bwembo nobule makina nobule na sasa hii inaweza ikatolewa tukasongeza mahali halafu tukisa malisa iwekwe namna hiyo mitura 200 hiyo mitura hiyo 200
Omulikio ito Brian Saginise nango twaleganiria roboti oru ochikora nyora senchira yobo ikiranu gekuragense moya bono mogoroba kurende gusuka guchimotwe kiama kia ODM nigobomira na samaga cha Bomas of Kenya imeyo mocho Nairobi abwaseba kwanere mirobyo bene ngana kibagusukia ekiame kyobosio omubunge Osuna East Junet Mohamed nigate babunango cyo gutumika bale chinchira chekerero eligucha kwaina na ticket gosechi direct ticket ocha sababu watani bekia mekyo waigo mugavana we county ya Kisumu Professor Anyang' waigo niga koboko ebya mebike gotiga gochanda ko kolia etiket yekiama gia ODM nigo boigo bateba baguche guchenche katiba yekiamekyo gia ODM na gosoya abantu bali bamenyete amo nobolema. In fact, under any constitution that I know of, and if you include 35 to 45, the 45 to 55 will come up to be recognized, the 55 to 65 will come up to be recognized, the 65 to 75 will come up to be recognized, and then I will urge very strongly that we recognize the 75 to 85 where I belong. If we are aligning our constitution, then we just recognize the youth as per the constitution, which I believe is up to the age of 36, up to the age of 35. Then we recognize, because it's recognized under our constitution, the old people. Scale on ODM than any other party. You will think that it is only ODM that is supposed to do nomination in Kenya. All other parties can do whatever they want. Now these small parties that are mushrooming now are giving us problems because they are promising their candidates direct tickets. All popular candidates want to be in ODM, but they are being poached and being told, come, we'll give you direct ticket, don't get involved in nomination. So na barokigwa kurwase University ya Maseno nigo babekerwa chigutwa magega yogo kora masomo abo na gokora bya moyego yono nyenabo nigo bwati go gwetera senchira ye mitandao maega yebinyenye bya COVID-19 gotanga barokigwa kumira na gusangirikana umulikyo itokorwase county ya Nyamira Job Mangi noyo mobwa barokigwa banyora chigutwa echo. In your journeys after this graduation, go forth into the world and apply yourselves in all that you do with unwavering valor in order to make a name for yourselves, your families, and for Maseno. You should not just see the issues in your workplace. You should look at those issues and work rationally to address them. I want to emphasize that the seeing is for the casuals. The looking is for the enthusiasts and the committed. Promote Maseno University in the best light so that others may enroll and gain skills and qualifications that you have benefited in. I congratulate you. Edetaria nenkoro kujob Mugaka Maangi, a reporter on Ndizi TV kore county ya Nyamira. Ninde no mogo kasiri skolia rero, ekiageranko bande yinko graduate from the University of Maseno University with a degree in communication and media technology. Ntatengira na linya saingambi ya mono, ekiagera berega gonkonya, baka na ikirobu wade bunobu. Maite amasomo tari raisi, there are many challenges on the way, lakini ya sae oberega gonkonya, baka na ikirobu wadobu. I want to appreciate my parents, Mr. Francis Maangi and Madam Elmelda Maangi, also can support financially, emotionally, and being there for me always. My brother Matthew Maangi, mbiamono, ekiagera kwa bere gogonsira, asebinte binge. Abasani bane, una Victor Abuga, Edgar Kula, Mike Okeyo, Fatigad Gisemba, na abande babere bagon support, mbiamono sana. Ntaite appreciate teacher lecturers chiane, una Mr. Steve, Dr. Charles Jambuga, Dr. Onuonga, Madam Givens, asoko to support sana, baka bagalire, na ikire, ekewango na ikire. And Ndizi TV mbiamono for being there for me,
You've been very instrumental in my career journey. Nyasa tigaba seni asi akonkonya mbakobwa rob. Iye ntonda begi ngoteba nkelinga in order to make it in life. Iye nto itangano takirokole, you put God first, you remain self-disciplined, and in everything you do, you know that you are doing it for a reason and for a purpose. Ne company ya SportPesa nigo yatwarege ikaro abwase bakwanira mange igoro yegosori ya Mwai ta Ultra Fight Series ejwego chagokoreka bwangoiga nigo boige company ya SportPesa ere sponsor asogotenenera egosori ejo abwase boigo abantu baikirana asege ikarekyo ngamano mo captain ojubo igoro mo CEO we company yo ya SportPesa Ronald Karui amo nababwatani bande korwa sekyombe kya World Boxing Council. 59.3 Chingaki obolendi bogenderete kuirananse sechi county cha Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia amona West Pokot wana nigo omoteneri bwensemo ya Rift Valley omoske Mahali Mohamed anyariko bakagotebanga abaiboli boigona borokigwa abo bagochwe ikaransa matemu aba manene omotinyogocha tibaba isako bano bwoba asengenche serikali yabekire merobelyo bene elikwene kya buno bolendi nkoikerana bole sechinsemecho chia Rift Valley. We have made adequate security arrangements and let people believe what the government says. Since refurbished those classrooms and through the support of even our Kenya Defense Forces, we have even constructed additional classrooms. Because of the distances again, I want to confirm some of these centers will be converted to temporary boarding facilities. That's another concern which has been coming up to make sure our candidates are given accommodation. No moroki wa olio chageti umorero chinyumba cy'uburaro skuru y'abanyaruka ya Moi Girls nigana chiretwe egesibokie myaka 5 echera munachebi na Stella Mtuku nigamonyora tumoroki ujwa na mamacho gentokeirerete komonachera ekinekyo moroki goyo nigaikiranete kebekyo umwaka bw'ekiri bwibere na 15 na ibere nonya nabo abaiboli baboroki gwabo basireti amagima abo bataisanegeti nonya nabo nigo baboli aboroki wako bamaiso na gwetanga korwa sebikore binga bunebyo. Yes, since 2017 today we are ending the long journey and we are happy that the judgment has been delivered, though very lenient indeed. We expected something much more stronger than that, but the judgment has been delivered. Maybe in some quarter one would expect the person to go scot-free. It's good. She is sentenced and she is going to serve a sentence, although very lenient. We are hurt. The loss is irreplaceable, and we call upon any other person, any other student in any school within the Republic of Kenya to desist from these issues of fires here, fires there, fires here, fires there. It will not solve a problem. We expected this one should have been a stiff one so that any other student out there, I want to surely the government is serious on this. Na bamenye korwa sensemo ya pai egotoka se county ya Kajiado nigo batigetwe no mondoko maega yekiambokero gosoboraro kogwa sensemiyo borarobwo nigo bwachakigwa bwango igago kolemeremo kurende kubwatikana nembure nyinge egendete gotwa sensemiyo igentokeirerete oborarobwo kogwa niga bamenye beso kiri na kubolia serikali ya county ya Kajiado kubaroseria oborarobwo elio kuororobya obosombi oborarobwo nigo bwarosiwa shilingi 1 milioni 100. Tukaona shida kama hii, lakini tunaijua serikali yetu wakati alipanga hii daraja itafanyika, tulikuwa tunajua tu baada kona hiyo uono bado atatusaidia.
Ile kitu tulikuwa tunatarajia, alisema tu apate usaidizi ya pande zote tatu. Tuko sure tu bado hapo na hiyo imani atatufanyia. Mwanjwa umurigereri gwikira bono ikira omwere bwa mang'ana Amayia Chinsa Ikomi kurendense ya mutumira nainde njigo kumanya senjira yoboikirano nche nakoretera mang'ana yaiga nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita ojo tuwaterana komo asomonwa bwebimanyererio noyo Minto Joash Auta ne producer na chinga kechiga nigakoro kwa Petronila Mokeira. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwekere